Inamayan ng gadaa kan 27 anyos na si Krisha Vergancia kan Barangay Kabangan, Legazpi City ang pagmata kasubagong aga. Ngunyan kaya ang primerong aldaw kan kralasihan. Kung excited sa pagbabalik eskwelaan sa iyang unika iha, excited man daa siya bilang magurang. Days before pa lang nag-asikaso na ako. Siyempre kasi may din po, may mga work din, yun po. Yan, new learnings, new friends, tapos bagong kaaraman talaga, yun po. Ang aki ni Krisha, sarusa na sa 1 milyon na estudyante na naitala kan Department of Education o DepEd Bicol ngunya na school year. Basado sa Regional Learners Information System Enrollment Quick Count para sa 2024-2025, alas 3:51 kasubagong aga, nagpakol na sa 1,219,173 na ang total enrollment sa Kabikulan. Kabali na digdian mga estudyante sa Alternative Learning System o ALS. 617,822 ang kalalakihan asin 601,351 sa kababaihan. 295,327 sa Camarines Sur, 188,463 sa Albay, 157,094 sa Camarines Norte, 123,992 sa Sorsogon, 116,764 sa Masbate asin 60,180 sa Catanduanes. 62,065 sa Naga City, 46,853 sa Legazpi City, 41,604 sa Sorsogon City, 37,862 sa Tabaco City, 30,039 sa Iriga City, 30,025 sa Ligao City asin 28,905 sa Masbate City. 171,619 sa nasambit na mga bilang ang senior high school. 367,910 sa junior high school, 650,612 sa elementary, asin 2,944 sa non-graded. 1,092,731 ang naitalang enrollees sa mga pampublikong eskwelahan, 98,924 sa private schools, 1,430 sa SUC asin LUC, asin 26,088 sa ALS. Sigun sa tagapagtaram kan DepEd Bicol, posible pang magdugang ang mga nasambit na bilang. Huli tahas sa presente, nag-aako pa ang mga pampublikong eskwelahanin enrollees dawa na nagpuuna ang kralasihan. Kumpara sa 1,733,251 na bilang kan enrollees kan uminaging school year, piglalaoman kan ahensya na aboton sa 1,758,628 ang bilang kan enrollees udugang na 1.46% ngunya na school year. Actually, wala naman pong sinasabi sa guidelines na tapos ng enrollment or may deadline ang enrollment. But yung DepEd po, within the first month of karalasihan, dapat mo maka-enroll na si mga aki. Kung very late man sinda maka-enroll, kay rakman ninda, grabe ang ihahabol nindang lessons. So, mas maray man po giraray na ngunyan pa sana na first day of classes, pwede pa pong humabol ang sandong mga aki na i-enroll sa mga schools ninda. Katakod ka ini, nangapodan man ang tagapagtaram sa mga magurang na i-enroll naan sa indang mga kaakian. Ngani makasabay paan mga ini sa 8-week curriculum kan ahensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.